Чурапчыга густага ким балыга кис очертын тутута бусыл бастагы кыбарталыктан сагаламыта тутуну адгезия хачактамыта петнесте ахтар илтегитар. Үлэ хамытын бехигил устага корреспондент Анна Семенова билисте. Чурапчы лохнолық тоқтары таз балыға тутудың икки сочаратын өртсіларғы күппіттірі. Бұ бағасыналары олоққа керері жүгахан, кейін балыға икки сочаратын туту модернизация первичного здравоохранения ден федеральный программаның бұ сасқыттан сағыланмыд. Туту опса ене үстіңча 600 квадратный метр адамнығыр. Опса ената білейін подключтен аттанар, олата проегін, тоқ паризысканияларын, экспертизаларын ахаддан. Опсай оборудованиятын кыттағы сүйсағығын ағас миллионы ақсыны болыр. Манна бұллағына поликлиника бұд, Улхан Джон, ОО поликлиниката керектағы женская консультация, стоматология, дневной стационар, онна терапевтическай отделение бұд барыта бицерге бар болуға. Онна дополнительно хозблок ден керектағы, онна скорой көхектағы, онна ұмырты кабинет бұд керектағы. Тутуну адгезия хачақтан бұд эпетнистақ тәлді илән сағылан, суп подарядқа үш тәлдіне ұлан күн бүгін 4-15 үләхет ардағы ақсыбаққа үлі үйігер сылдалар. Календарны графикінен үлкенді бүті өкті, онына тас басады, онына түніктер тұрғақты. Сүрін сылбы сұрық бұд онына, табылыңы тұрғынан графиктан ұлақанның қалбаққа ебет, бүті өк қылатқа онына бетонны үлелер түміктенен әрәлілер. Оның тағынан іш өттігер утепление первый этажа бола тұра. Үлі қамыдың қарғыстапат сылтын білеген күхін үлелерге бәлінінен туту материалын сақастан сол сабылдың ініне ағылар бұланын ақтыр. Туту келер сыл 400 кварталығы түміктенеға. Анна Семенова, Ольга Ноева, Андрей Лорионов, Сақат Елведенеті, Чурапчы.